reinkam, Vamos orar pela coisa. als ich hier reinkam, dann hörte ich, oh, so wenig. Der Gedanke, den hatte ich auch. Und dann fiel mir eine Geschichte ein. Quando eu entrei aqui, eu me encontrei com ele, e eu vi que ele tinha o mesmo pensamento que eu. Da fiel mir die Geschichte ein in der Bibel, wo Gäste eingeladen wurden und sie hatten alle keine Zeit. Aí eu me lembrou da história da Bíblia que diz que Jesus convidou, chamou o convidado e todo mundo tinha tempo. Und dann sagte der eingeladen hat, geht an Zäune und Hecken und ladet alle ein, die ihr findet. E o que convidou disse, então sai e vai para fora e chama todos aqueles que estão na rua. Und genauso geht es uns. Wir haben viele eingeladen. E assim conosco também. Es hatten sich auch welche gemeldet. Nós estamos fazendo convite para muita gente e muitos também se qualificaram. Aber wahrscheinlich haben einige was anderes. E pelo visto, tem outros a fazer, né? Aber wir lassen uns nicht berauben. Mas nós não vamos deixar. Wir werden einfach das Doppelte empfangen. Amen. Und jetzt bete ich noch für die Botschaft. Amen. Vater im Himmel, ich danke dir in Jesu Namen. Pai, obrigada. Danke dir, dass du diese Geschwister hier hingebracht hast. Obrigada que você trouxe esses irmãos aqui. Amen. Dass Apostel Eder mit dem Team hier hingekommen ist. E o apóstolo Eder e seu time estão querendo chegar aqui. Dass wir ihm so wertvoll sind. E isso é presente maravilhoso. Dass diesen langen Weg auf sich genommen hat. E esse caminho distante que eles fizeram. Uns in deinem Namen zu dienen. Amen. E em teu nome, e é em teu nome eles servem. Und Jesus, als dein Diener, E, Senhor, como teu servo, bitte ich dich, dass du jetzt durch Eder sprichst. eu te peço, Senhor, eu te peço, que fale através dele. Dass dein Wort fließt. Que a tua palavra seja fluente. Dass du, Heiliger Geist, dein Feuer ausgibst. Espírito Santo, derrama o teu fogo. Dass wir erneuert werden. Que recebemos nós. Dass wir Dinge ablegen können. Que podemos deixar coisas para trás. Dass uns nichts mehr wichtiger ist als du. Que nada seja mais importante para nós do que tu. Amen. Dass wir auf dich uns ausrichten. Que nós nos direcionamos somente a ti. Richte uns aus. Dirija-nos, Senhor. Sprich durch Bruder Eder. Fala através do apóstolo Eder. Ich danke dir, Obrigada, Senhor. Heiliger Geist. Espírito Santo. Danke dir, Jesus. Obrigada, Jesus. Und ich danke dir, Vater. Obrigada, Pai. Amen. Amém. Aleluia. Ele Aleluia. Aleluia. danke. Die Kinder dürfen zu ihrem Raum gehen. Aleluia sempre é a língua universal, então todo mundo entendeu. Halleluja kann jeder verstehen. Es gibt keine Stempel dafür. Meu nome é Éder Gregório e sou brasileiro. Mein Name ist Eder Gregorio und ich bin eine Brasilianer. Sou casado com a Luciana há 22 anos. Ich bin verheiratet mit der Luciana seit 22 Jahren.
Sou pai do Ariel, que está aqui, Ich bin der Vater von Ariel, der gerade hier ist, da Micaela, que não veio. und auch von Michael, der nicht da ist. Estamos junto com a Vitória, minha nora, esposa do Ariel. Wir sind hier zusammen mit der Frau von Ariel, die Victoria, das ist meine Schwiegertochter. Esperando o Caleb. Wir wartet Caleb, der ist jetzt unterwegs. Viemos também junto com o pastor Cassiano, Und auch zusammen mit dem Pastor Cassiano. que está com as crianças, eu creio. Er ist bestimmt mit den Kindern. E todo ano nós viemos aqui na Europa Jedes Jahr kommen wir hier in Europa. e fazemos esse tempo. Esse ano a minha esposa não pôde vir, Dann machen wir dieses Werk hier. Meine Frau konnte dieses Jahr nicht mitkommen, porque a Micaela estava no período final da escola. weil unsere Tochter Michael Ende des Schuljahres sich befindet, E porque temos uma empresa e a igreja lá também. weil wir auch eine Gemeinde da leiten und wir haben auch eine Firma. Mas o ano que vem, se Deus quiser, ela vai vir. Aber nächstes Jahr, sie kommt bestimmt mit. Pastoreio uma igreja em Comodoro, Mato Grosso. Ich hatte eine Gemeinde in Comodoro, Mato Grosso, Temos mais. geleitet. Temos mais outras 4 igrejas no Brasil Wir haben auch 4 weitere Gemeinden in Brasilien e cuido de uma rede apostólica com mais de 150, 170 pastores. und ich teile auch mit in eine apostolische Dienst mit 140 Pastoren ungefähr. Somos pastoreados pelo apóstolo Joseir Garrido e a apóstola Lúcia Garrido. Como é o nome? Joseir Der Apostolo Joseir Garrido e Lúcia. José Gaive und Lúcia sind die Leiter von diesem Dienst. Sou cristão há mais de 26 anos Ich bin seit 26 Jahren schon Christen. e já há 22 somos pastores. Seit 22 Jahren sind wir Pastoren. E há 15 anos estamos andando nessa unção apostólica. Seit 15 Jahren machen wir dann diesen apostolischen Dienst. Amém? Amen. Falamos de nós, Wir haben jetzt über uns gesprochen, então eu sou eu, wer ich bin. e agora vamos falar da Bíblia. Und jetzt werden wir zum Wort gehen. Eu quero agradecer os pastores da casa Ich möchte mich ganz herzlich bedanken für die Pastorin von das Haus, que alegremente abriu o coração, der so Freude hat und sein Herz geöffnet hat. Jonas e a Rose, Rose und Jonas, que são queridos demais e que está sempre aí conectados, sempre junto, filhos amados, né? die sind immer mit uns verbunden und wir haben diese Liebe zueinander so stark, diese Isso. Verbindung. Que sem eles a gente não estava aqui. Ohne die beiden wären wir nicht hier. Amém? Amen. Apresentado, eu quero que você abra a tua Bíblia no livro de Romanos, capítulo 12. Wir werden jetzt das Wort aufschlagen, Römer 12. Vamos falar desse tempo do novo, de entrar novo, de fundamentos novos. Wir werden über das Neue reden, neue Fundament. Das ist die Zeit dafür. Essa é a proposta desse tempo. Das ist dieser Vorhaben von dieser Zeit. E por que é tão difícil nós mantermos hábitos novos? Und warum ist es so wichtig, dass wir neue Gewohnheiten üben? Quando nós olhamos para a palavra do Evangelho, infelizmente nós entendemos tarefas. Leider, wenn wir das Wort betrachten, wir verstehen das alles Aufgaben. E o cristianismo não é uma tarefa, Und Christen zu sein oder das Christustum ist keine Aufgabe, mas é uma essência. aber das ist so diese Essenz. E para que você possa transformar uma essência, Und dass du diese Essenz zu verhandeln oder zu verbinden, isso é um processo árduo de cavar fundamentos. das ist ein ganz langer Prozess, wo du ganz tief hinein buddeln musst. O apóstolo Paulo, depois de se comunicar com a igreja de Roma, Nach der Apostelus Paulus sich mit der Gemeinde in Rom in Verbindung sich gesetzt hat,
Já no capítulo 12, já quase no final da carta, In dieser Kapitel 12 am Ende, ele vai falar dessa nova vida de um cristão. spricht über dieses neues Leben, dieses neue Christenleben. Veja, depois do verso 1 e 2, ele vai falar acerca dos dons espirituais. Nach dem Vers 1 und 2, der spricht über die Gabe von dem Heiligen Geist. Mas antes dele falar dos dons espirituais, Aber bevor über diese Gabe spricht, ele vai falar de uma transformação de mente. redet über diese Veränderung von dem Sinn, von unserem Sinn. Por que isso é importante? Warum ist das so wichtig? Porque se eu recebo dons espirituais, mas não mudo os meus fundamentos antigos, Weil wenn ich diese Gabe von dem Heiligen Geist empfange und meine Gewohnheit nicht sich verändert, esses dons não se tornam operantes como deveriam ser. diese Gaben werden nicht wirklich sich verwirklicht, wie das sein sollten. Eu creio que muitos de vocês já viram isso. Ich glaube, viele von euch haben schon Erfahrung damit gehabt. E a pessoa diz, mas esse é cristão? Ach, ist das eine Christin? Sagt jemand. Mas faz desse jeito? Handelt so? Mas como pode? Wie kann das sein? Ele faz milagre, Tut Wunder, mas é desse jeito? aber so? Ele não tem atitude de cristão. Seine Verhandlung sind keine Christenverhandlungen. Quem já viu gente assim? Wer hat schon jemanden so gesehen oder kennengelernt? Eu creio que só tem no Brasil. Vielleicht gibt es das nur in Brasilien. Por que isso? Warum denn das? Hoje na parte da tarde, queremos falar de alguns fundamentos para que você entenda isso. Wir werden heute Nachmittag über dieses Fundament reden, warum das so ist. Então, abra aí, Romanos 12, o verso 1 e o verso 2. Dann Römer 12, Vers 1 und Vers 2. Pode ler. Weil ihr Gottes Reich Barmherzigkeit erfahren habt, fordere ich euch auf, liebe Brüder und Schwestern, euch mit eurem ganzen Leben Gott zur Verfügung zu stellen. Seid ein lebendiges Opfer, das Gott dargebracht wird und ihm gefällt. Ihm auf diese Weise zu dienen, ist der wahre Gottesdienst und angemessene Antwort auf seine Liebe. Passt euch nicht dem Maßstäbe dieser Welt an, sondern lasst euch von Gott verändern, damit euer ganzes Denken neu ausgerichtet wird. Nur dann könnt ihr beurteilen, was Gott Wille ist, was gut und vollkommen ist und was ihm gefällt. Amém. Foi o 1 e o 2? Ja, sim. No português é mais resumido. Ist etwas kleiner. Zusammenfassung. Ele diz, rogo-vos, irmãos, Sagt hier, ich bitte euch, Geschwister, por todas as misericórdias de Deus, für alle Barmherzigkeit von Gott, que você apresente o teu corpo como sacrifício. dass du dein Leib als Opfer hingibst. Este é o teu culto. Das ist seine Gottesdienst. Então veja, ele não está dizendo de celebração, ele está dizendo de culto. Sage nicht hier über Feier oder Party, sage hier über Gottesdienst. Existe uma diferença entre celebrar e cultuar. Es gibt einen Unterschied zwischen sich jubeln oder Feier oder Gott anbeten. A palavra culto aparece a primeira vez na língua portuguesa em Êxodo, capítulo 20. Das Wort Anbetung steht in der brasilianischen Wort, ich glaube, das ist auch auf Deutsch, im 2. Mose, Êxodo 20. 20, 2. Mose 20. Porque ele diz, não preste culto a outros deuses.
Weil da steht geschrieben, du sollst keine Götter anbeten. Mas a palavra hebraica, ela aparece em Gênesis capítulo 2. Aber das hebräische Wort dafür steht geschrieben in 1. Mose, Capítulo 2. Gênesis 2. 1. Mose Kapitel 2. Quando o Senhor dá uma ordem a Adão. Wenn Gott da Adão befiehlt, einen Befehl gibt, Ele diz: cultive a terra e guarde o jardim. du sollst die Erde reife machen und du sollst aufpassen, darauf achten, auf dieser Garten. É a mesma palavra hebraica para cultuar. Das ist das gleiche Wort zum Anbeten. Ah, mas então eu tenho que cultuar a terra? Ach, muss ich dann die Erde anbeten? Não, Nein, é obedecer. du sollst gehorchen. Tu está ligado à obediência. Anbetung oder Gottesdienst zu machen, steht zusammen die Fassung mit Anbetung. Por isso o apóstolo João diz: aquele que ama Jesus obedece a sua palavra. Weil der Apostel Johann sagte dann, wer Gott liebt, gehorcht sein Wort. Eu vou dizer de novo. Se eu amo Jesus, eu tenho que obedecê-lo. Ich sage es nochmal, wenn ich Jesus liebe, dann muss ich ihm gehorchen. Então, culto Gottesdienst dann é a obediência. ist Gehorsamkeit. Celebração Jubel é a unidade, ist das Gemeinschaft, é a alegria, Einheit, é os cânticos. sind die Lobpreis. Então eu posso celebrar, Dann kann ich doch zelebrieren oder feiern, mas não estar cultuando Deus. aber ich kann trotzdem nicht Gott anbeten. E o apóstolo Paulo diz: Und der Apostel Paul sagt, ofereça o teu corpo como culto. gib dein Leib alles Opfer, alles Gottesdienstopfer. Por quê? Warum? E o apóstolo Paulo está nos direcionando para isso. Warum sagte der Apostel Paulus das? Warum führt er uns in dieser Weg? Em Hebreus, nós temos mais uma menção. In Hebräer können wir auch was dazu lesen, Quando ele diz: o Senhor não quis ofertas de bois e nem de touro, wenn der da sagt, Gott will keine Opfer von Ochse oder von Kuhen, mas ele diz: mas um corpo me deste. aber du hast mir eine Leibe gegeben. Essa é a palavra, a expressão de Jesus quando estava vindo à terra. Das ist, was Jesus gesprochen hat oder uns beibringen wollte, dieses Wort. Ele estava falando com Deus. Er hat mit Gott geredet. Senhor, o Senhor não pediu uma oferta de touro ou de boi para mim. Herr, du hast nicht befehlen, dass ich ein Opfer von einem Ochse oder eine Kuh dir gebe, Mas o Senhor me deu um corpo, aber du hast mir eine Leibe gegeben. porque é através do meu corpo e das minhas atitudes Weil durch meine Leibe und meine Handlungen, que eu expresso o meu culto ao Senhor. dass ich meine Gottesdienst zu dir bringe. Então veja, o que é culto? Was ist dann Gottesdienst? O que é culto? Was ist Gottesdienst? Veja, Schau mal. todas as vezes que eu obedeço a palavra de Deus, Jedes Mal, wenn ich das Gotteswort gehorche, eu estou cultuando a Deus. ich bete ihn an. Veja só, Schau mal. como ser humano, Alles Mensch, eu contar uma mentira a ela, ich kann ihr eine Lüge erzählen. se não descobrirem, Wenn sie das nicht rauskriegt, não tem problema. ist kein Problem. Mas como cristão, Aber als Christen, eu não posso. ich darf es nicht. Por quê? Warum? Porque tem um Deus que pede para eu não fazer isso. Weil gibt es einen Gott, der zu mir sagt, du sollst das nicht tun. Então, quando eu conto verdades e vivo a verdade,
dann, wenn ich die Wahrheit erzähle und diese Wahrheit erlebe, eu estou cultuando a Deus. ich bete ihn an, ich bete Gott an. Todo ser humano Jeder Mensch pode ter raiva no coração, kann diese Wut in ihrem Herz tragen, pode ficar chateado, kann sauer werden, magoado. traurig. As pessoas me ofenderam. Auch die Leute haben mich blöd behandelt. Foi ela que foi culpada. Sie war schuld. Então eu vou ficar com raiva. Dann werde ich jetzt sauer sein. Mas como cristão, Aber als Christen, Jesus diz: perdoe, Jesus sagte, du musst vergeben. limpe o teu coração. Heilige dein Herz. Então, quando eu sou ofendido, Dann, wenn ich beleidigt werde, mas libero o meu coração, aber ich öffne mein Herz, eu estou cultuando a Deus. ich bete Gott an. Amen. É muito mais do que estar aqui cantando uma canção. Das ist viel mehr, als nur hier zu sein und Lobpreis zu singen. É levar a minha alma ao nível de obediência. Ist deine Seele auf dieses Niveau von der Gehorsamkeit zu bringen. E era isso que o apóstolo estava dizendo. Und das ist, was der Apostel sagte. Como viver o novo de Deus? Wie kann ich das Neue von Gott erleben? Se os fundamentos da minha vida são fundamentos ainda da velha natureza. Wenn die Fundamente von meinem Leben sind die Fundamente von meinem alten Leben noch sind. Como eu vou viver as novas ações de Deus Wie kann ich das neue Pläne von Gott erleben, se o que rege a minha vida ainda é a operação da velha natureza? wenn noch mein Leben aktuell regiert meine alte Wesen? Por isso eu posso estar cheio de dons, Darum, ich kann volle Gabe sein, mas esses dons não serem eficientes no meio da igreja. aber diese Gabe, die werden nicht in die Gemeinde vollkommen dienen. E aí então vem vem o vento do Espírito, Dann kommt dieses Wind von dem Heiligen Geist mas depois passa. und danach geht es weg. E por que não permanece? Und warum bleibt er nicht bestehen? Porque nós não estruturamos os novos fundamentos. Das ist, weil wir das neue Fundament nicht festgestellt haben. Aí ele continua dizendo: olha, eu peço para vocês. Aí ele diz: eu peço para vocês Und dann sagt er, ich bitte euch, que vocês não se conformem com esse século. ihr sollt nicht euch an diese Welt anpassen. Ou seja, não entre em uma forma. Du sollst nicht die Form von dieser Welt annehmen. Veja, esse copo, ele é redondo. Dieses Glas ist rund. A água agora tem a forma redonda. Das Wasser da drinnen hat auch diese Rundform. Se colocarmos esse copo no freezer, Wenn wir in eine Gefrierfall dieser Glas reintun, não vai sair um gelo quadrado. kommt kein viereckig Eis. Vai sair um gelo redondo. Das Eis wird genauso aussehen, rund, Porque essa água vai ter a forma do copo. weil dieser Eis würde, das Wasser hatte die Form von diesem Glas. O apóstolo Paulo está dizendo, sabe qual é o problema? Der Apostel Paul sagte, weißt du, was das Problem ist? Que a nossa alma está entrando na cultura do mundo. Unsere Seele kommt hinein in diese Kultur, in diese Gewohnheit von der Welt. Não permita que isso aconteça. Du sollst es nicht tun oder erlauben dir das, Porque o céu tem uma cultura. weil der Himmel hat eine Natur. Viva isso. Du sollst das erleben und leben. E aí você sai da forma desse século. Und dann wirst du von dieser Form, von dieser Ära, von dieser Welt rauskommen. E isso a tua mente é renovada. Und dann dein Sinn wird sich erneuern. E aí você chega no ponto final. Und dann kommst du zum Ende, zum Punktende. Aí a palavra de Deus, Und das Wort Gott, o reino de Deus,
Das reiche Gott te fará viver würde dich leben lassen. as coisas boas, Die gute Sache, as coisas perfeitas die vollkommene Sache e as coisas agradáveis. und die angenehme Sache. Amém? Amen. Obrigada. Amém? Amen. Antes de continuar, Bevor ich weitermache, eu sempre gosto de falar de como funcionam as coisas. ich mag gerne zu erklären, wie die Sache funktioniert. Porque se eu sei como funciona, Weil wenn ich weiß, wie die Sache funktioniert, é fácil entender o que não está funcionando. ist einfach zu verstehen, was nicht funktioniert. Certo? Verstanden? No Brasil, a gente faz algo. In Brasilien, wir tun etwas. O carro está andando, Das Auto fährt, ele para. stoppt. Todo brasileiro acha que é mecânico. Jeder Brasilianer denkt, ach, ist was kaputt in der Mechanik. Abre o capu, Macht diese Haube auf, olha para o motor, guckt den Motor an, bate em algumas coisas, toucht ein bisschen oder füllt etwas, liga de novo startet das Auto nochmal e não funciona. und funktionierte wieder nicht. Porque a gente não sabe como funciona. Wir wissen nicht, warum es funktionieren soll. Aí você chama o mecânico, Du musst dann zur Mechaniker gehen. ele fala, é isso daqui. Ah, das ist das. Porque ele sabe como funciona. Weil weiß, wie das funktionieren sein soll. Por que a gente passa por problemas e fala assim, estou desesperado, não sei mais o que fazer? Warum gehen wir durch Probleme und dann sagen wir, warum? Dann sind wir so außer uns, Porque a gente não sabe como funciona a nossa vida. weil wir wissen nicht, wie unser Leben funktionieren soll. Se soubéssemos como funcionávamos, Wenn wir es wissen könnten, wie das funktionieren sollte, é fácil entender. es wäre einfach zu verstehen. Isso daqui não está funcionando. Ach, das funktioniert nicht. Então eu vou consertar isso daqui na minha Dann vida. werde ich das hier reparieren. Então veja só, Dann schau mal, como funcionamos? wie funktionieren wir? Vamos começar por aqui. Wir fangen jetzt an. E aí você vai entender o novo de Deus. Dann kannst du verstehen das Neue von Gott. Amém? Podemos? Sollen wir? Gênesis capítulo 1, 1. Mose, Kapitel 1, verso 26. Vers 27. Eu sempre gosto de olhar para o primeiro homem. Sempre gosto de ver o primeiro homem. Ich mag sehr gerne zu dem ersten Mann zu schauen, Porque ali estava a ideia central do que Deus queria. weil da war die erste Idee, die Hauptidee, was Gott erschafft hat. E aqui é o ponto culminante do que a serpente destruiu. Und hier ist die Hauptsache, was der Teufel zerstört hat. Verso 26. Vers 26. Und Gott sprach, lasset uns Menschen machen in unsere Bilder, nach unserem Gleichnis, und sie sollen herrschen über die Fische des Meeres und über das Gevögel des Himmels und über das Vieh und über die ganze Erde und über alles Gewürm, das sich auf der Erde hält. E verso 27. Vers 27. Und Gott schuf den Menschen in seine Bilder. Im Bilder Gottes schuf er ihn. Mann und Weib schuf er sie. Agora abra em Gênesis 2, capítulos, Gênesis 2, verso 5. 1. Mose 2. Es ist Deutsch. 2, 1. Mose 2, 5. Vers 5. 1. Mose 2, Vers 5. Und alles Gesträuch des Feldes auf der Erde war, und alles Kraut des Feldes sproßte, denn Jahwe Gott hatte nicht regnen lassen auf die Erde.
und keine Menschen war da, um den Erdboden zu bebauen. Em algum lugar que ela leu, Irgendwo, wo ich gelesen habe, você vai ver que ele diz que não havia plantas, du siehst, da steht geschrieben, es gab keine Pflanzen, não havia ervas no campo, gab es keine Kräuter auf die Wiese, porque Deus não tinha feito chover weil Gott hat keinen Regen lassen, e porque não havia homem na terra. weil keine Menschen noch da gab's. Mas cadê o homem que Deus tinha criado em Gênesis 1? Aber wo ist dieser Mensch, die Gott erschuf, da in 1. Mose 1? Vocês já pararam para ver isso? Habt ihr schon da Gedanken gemacht? Deus já tinha criado o homem em Gênesis 1. Gott hat schon die Menschen in 1. Mose 1 erschuf. E em Gênesis 2 ele não estava na terra. Und in 2. Mose war der nicht da auf der Erde. E o mais interessante é o capítulo 1, verso 11. Und das Interessanteste ist die Verse 1 von den 1. Mose. Kapitel 11. 11. Tá certo. Pode ler. 1. Mose 1,11. 1,11. Und Gott sprach, die Erde lasse Gras hervorgesprossen, Kraut, das Samen hervorbringe, Fruchtbäume, die Frucht tragen nach ihrer Art, in welcher ihr Same sei auf der Erde. Und es ward also. 12. Und 12. Und die Erde brachte Gras hervor, Kraut, das Samen hervorbringt nach seiner Art. Und Bäume, die Frucht tragen, in welcher ihr Same ist nach ihrer Art. Und Gott sah, dass es gut war. Veja, a Bíblia diz: façamos as ervas, as árvores frutíferas, Gott sagt, wir schaffen alle Kräuter und alle Bäume, die Obst geben. ou seja, produza a terra. Diese Erde soll hervorbringen. E no verso 11 diz: e assim se fez. Und der Vers 11 sagt, so ist es geschehen. E no verso 12 diz: e a terra produziu. Und in dem Vers 12 sagt, die Erde hatte das Hervorbringen. Veja, a terra produziu. Und die Erde hat das hervorbringen. Mas em Gênesis 2, verso 5 diz: não tinha árvores na terra. Aber in 1. Mose sagte da gab es keine Bäume, keine Pflanzen. Cadê as árvores que já tinham produzido? Wo sind dann die Bäume, die Pflanze, die sich hervorbringen sein sollte? Cadê o homem que já tinha sido criado? Wo ist dieser Mensch, die auch erschaffen worden ist? Esse é um fundamento primordial que precisamos entender. Das ist ein primordial Fundament, das wir verstehen sollen. A primeira coisa, em Gênesis 1, Deus está criando tudo no céu. In 1. Mose, das wir verstehen müssen, ist, dass Gott alles im Himmel zuerst erschöpft hat. E em Gênesis 2, nós estamos vendo aquilo que está sendo agora gerado na terra. Und in 1. Mose 2, Kapitel 2, ist alles, was Gott dann jetzt auf die Erde hervorbringen möchte. Agora, no 2, verso 7. Und dann 1. Mose 2, Vers 7. Und Jahwe Gott bildete den Menschen, Staub von dem Erdboden und hauchte in seine Nase die Orden des Lebens. Und der Mensch wird eine lebendige Seele. Então, veja, o Senhor agora está falando de terra. Jetzt redet Gott über Erde, Staub. Então, veja, Gênesis 1, ele cria um ser à imagem dele. So, in 1. Mose schafft Gott einen Menschen nach seinem Vorbild. E Deus é espírito. Und Gott, der ist auch Geist.
Concorda? Ele diz, Deus é espírito. Der sagt, Gott ist Geist. Então, o primeiro ser criado era um Dann der erste Wesen, der erschaffen worden ist ein espírito. Geist. Agora, Deus está formando o corpo. Und jetzt bildet Gott den Leib, den Körper. Deus pega agora do pó da terra Gott nimmt dann dieser Staub von der Erde e sopra esse espírito que já foi criado und dann hauscht dieser Geist, der schon erschöpft worden ist, dentro desse corpo. in diese Leib, in diese Mensch, in diese Körper. E a junção desse espírito e corpo Und dann dieser Zusammenkommen von den Geist und von diesem Körper aparece uma alma. kommt dann die Seele. Isso é importante, Das ist wichtig. porque senão você não vai entender o evangelho na sua vida. Sonst wirst du das Evangelium nicht verstehen können in deinem Leben. Então, entenda de novo. Versuch zu verstehen. O espírito foi criado Der Geist ist erschöpft worden em Gênesis 1, in 1. Mose 1. o corpo foi formado Dann kommt der Körper, der ist da eingebildet worden. e o espírito foi soprado dentro do corpo Und dieser Geist, der rauscht in dieser Leib. e uma alma aparece. Und dann kommt eine lebendige Seele. E o homem torna-se alma vivente. Und dann dieser Körper, dieser Mensch, kommt als lebendiger Mensch. Por que isso é importante? Warum ist das wichtig? Te explico. Ich erkläre dir. Veja, Schau mal, o ser humano morreu. die Menschen ist gestorben. O espírito Der Geist volta para Deus. geht zurück zu Gott. Por quê? Warum? Porque veio de Deus. Weil kommt von Gott. O espírito humano veio da essência de Deus. Dieser Geist von den Menschen kommt von der Essenz von Gott. Amém? Amen. E o corpo Und der Leib, volta para a terra. der geht zurück zum Staub. Por quê? Warum? Porque veio da terra. Weil der von dem Staub, von der Erde gekommen ist. E a alma Und die Seele. volta para onde? Wo geht die Seele hin? Para onde a alma volta? Wohin geht die Seele? Zurück. Não volta, Die geht nicht, porque ela não veio de lugar nenhum. weil sie ist nicht von irgendeinem anderen Ort gekommen. Ela é a junção Die ist diese Zusammenbindung da vida de Deus von dem Gottesleben dentro da matéria. in dem Materien, in dem Körper, in dem Leib. Forma uma alma. Und dann hat sich die Seele gebildet. E essa alma Und diese Seele é a tua essência. ist deine Essenz. O espírito Der Geist é a vida de Deus em você. ist das Gottesleben in dir. O corpo Deine Leib, deine Körper é a tua casa, a tua matéria. ist deine Materie, dein Haus. E a tua alma Und deine Seele é o teu eu. ist dein Ego, dein Ich. É a tua autonomia. Ist deine Abhängigkeit. É as tuas decisões. Ist deine Entscheidungen. São os teus pensamentos. Deine Gedanken. São as tuas vontades. Deine Wille. É o teu querer. Deine Wille. Mas o primeiro homem criado, Aber der erste erschöpfte Mensch, ele tinha uma alma perfeita. hat eine vollkommene Seele gehabt. Porque o que brotava dentro dela era a voz do Todo-Poderoso. Weil was von dieser Seele rausgekommen ist, das war die Stimme Gottes. É a voz de Deus que produzia dentro dessa alma só coisa boa. Das war die Stimme Gottes, die in dieser Seele nur gute Sachen gemacht hat. Mas um dia a serpente Aber eines Tages kam dann die Schlange. diz: coma disso. Ist das?
que você vai ter conhecimento. Und deine Verstandenen würden sich öffnen. O que destruiu a alma humana? Und das hat die Seele, die menschliche Seele kaputt gemacht, zerstört. Conhecimento que não foi produzido em Deus. Eine Verständnis, eine Weisheit, die nicht von Gott kam. E a alma do ser humano começou a ter coisas que não vinham de Deus. Und dann die Seele von diesen Menschen hat angefangen, Sachen zu sehen, die nicht von Gott gekommen sind. Primeiro resultado disso, Das war das erste Resultat. briga de família, Die Familien haben sich gestritten, ciúmes, Eifersucht, invejas, Neid, medos. Ängste. Viu que tudo isso foi produzido na alma. Das alles ist in die Seele hervorgebracht. A alma foi cheia de coisas que não deveria ter. Die Seele hatte sich so voll von diesen Dingen, die nicht für die waren, sich vollständig gemacht. O espírito vai para dimensões de morte. Dann dieser Geist, der ist zu dem Tod gegangen. A alma começa a ser danificada Die Seele hat angefangen, geschadet zu werden. e o corpo começa a sofrer o impacto da morte. Und dann der Leib, der Körper hat angefangen, diese tote Angst zu bekommen. Assim se tornou o ser humano. So hatten die Menschen sich entwickelt. Não estão mais ligados em Deus, Ich bin nicht mehr mit Gott verbunden, com a alma cheia de vírus e venenos. mit der Seele, die so geschadet worden ist, mit alle Viren und alle Gift. E corpo que está se destruindo todos os dias. Und den Leib, den Körper, die jeden Tag sich verfehlt. Entenderam? Habt ihr verstanden? E aí dia Deus olhou para nós de novo. Dann hat Gott eines Tages zu uns angeguckt E pelo seu amor imenso, und durch seine unbedingungslose Liebe liberou Jesus. hatte Jesus dann freigesetzt. Entenda esse princípio. Versteht ihr dieses Prinzip? Jesus estava dentro de Deus. Jesus war in Gott hinein. É como que se ele levantasse e assumisse a forma de homem. Ist so, ob auferstanden wäre und diese Form von dem Menschen auf sich genommen hätte. Jesus não veio igual a mim e a você. Jesus ist nicht so wie ich oder du gekommen. Ele veio igual a Adão, Ist gekommen wie Adam. perfeito. Vollkommen. Ele não veio corrompido, War nicht zerstört. veio perfeito. War vollkommen. Por isso nós temos o primeiro Adão Darum haben wir der erste Adam e Jesus como o último Adão. und Jesus als der letzte Adam. O apóstolo Paulo diz isso, o último Adão. Der Apostel Paul sagt das, der letzte Adam. Preste atenção nisso. Pass auf. Jesus anda porque ele é homem. Jesus geht, weil ein Mensch ist. Ele não pecou. Hat nicht gesündet. Então a morte não tinha domínio sobre ele. Deswegen hat der Tod keine Macht auf ihn. Aos 33 anos, Mit 33 Jahren, ele escolhe se entregar. hat ausgewählt, sich freiwillig hinzugeben. Porque a morte não poderia tê-lo. Weil der Tod konnte ihn nicht besiegen oder behalten. Porque a morte só tem domínio para aqueles que pecam. Weil der Tod, der kann nur dieser jemand einflößen, wenn du sündest. E Jesus não pecou. Aber Jesus, der hat keine Sünde. Por isso ele diz, e ele a si mesmo se entregou. Und deswegen steht geschrieben, hat sich freiwillig hingegeben. Ele desce as dimensões de morte. Geht tiefer runter in das Tal des Todes. E o apóstolo Pedro diz que ele vai e prega aos que estavam cativos nas dimensões de morte. Und der Apostel Petrus erzählt, der hat da in den Tiefe des Todesteils das Evangelium gepredigt. E em Romanos 4 diz que aquele que desceu, ele subiu levando o cativo o cativeiro.
Da in Römer 4 steht geschrieben, der tiefer hineingegangen ist, der ist auch hochgegangen und er hatte die Gefangenen mitgenommen e entregou dons aos homens. und hatte die Gabe für die Menschen verteilt. Agora temos possibilidade de novo de ter comunhão com Deus. Jetzt haben wir diese Möglichkeit, dann mit Gott eine Gemeinschaft zu haben. Por quê? Warum? Porque eu tenho a possibilidade de voltar a ter o Espírito vivo. Weil ich habe dann da die Möglichkeit, dieses lebendige Geist zu haben. Mas preste atenção nisso. Aber pass auf, Agora, o meu espírito está em Deus, jetzt ist mein Geist an Gott, porque eu confessei Jesus. weil ich habe Jesus erkannt. Eu ressuscitei dos mortos. Ich bin auferstanden von den Toten. Eu nasci de novo. Ich bin neu geboren. Amém? Amen. Meu espírito está vivo. Mein Geist ist lebendig jetzt. Amém? Amen. Mas qual é o problema? Mas das war nicht das Problem. A minha alma está ainda cheio de deformações. Meine Seele ist so total geschädigt worden. Meu espírito está vivo, Mein Geist ist lebendig. mas a minha alma ainda está cheia de feridas. Aber meine Seele, sie trägt so viele Wunder. Todos os dons espirituais Alle Gabe von dem Heiligen Geist é uma ativação no teu espírito, aktiviert deinen Geist, porque o teu espírito está pronto. weil dein Geist ist bereit. Você confessou Jesus? Du hast Jesus erkannt? Habt ihr? Habt ihr Jesus erkannt? Ja. Amen. Vocês creem que Jesus morreu no teu lugar? Glaubt ihr, dass Jesus in deinem Platz gestorben ist? Então o teu espírito está vivo. Dein Geist lebt. Você pode ter dons do Espírito Du Santo. darfst die Gabe von des Heiligen Geistes empfangen. E isso é imediato. Und das ist sofort. E é só pedir para Deus. Du sollst nur bitten und sagen, ich will es haben. E Ele te dará dons. Ich will dir die Gaben geben. Mas a tua alma Aber deine Seele não é Deus que vai fazer nada. ist nicht Gott, der was tun muss. A tua alma Deine Seele é a palavra dele que vai transformar a tua vida. wird durch sein Wort verändert. Quem tem Bíblia aqui? Wer liest Bibel? Hier? Wer liest das Wort? Licença. O meu espírito Mein Geist. é um poder imediato e sobrenatural. Gibt es eine unnatürlich und sofortige Power. Mas a minha alma Aber meine Seele, é a minha autonomia. das ist meine Lust. É quando eu olho para isso daqui Ist, wenn ich das Wort anbetrachte oder anschaue e vejo que a minha alma não está igual isso daqui. und sehe, dass meine Seele nicht genau so ist wie das Wort. E decido entregar o meu comportamento no altar. Dann entscheide ich mich, in dem Altar von Gott diese ganze Wunder hinzubringen E dizer, Senhor, eu preciso ser igual isso daqui. und zu sagen, ich brauche so zu sein, wie das hier geschrieben steht. Salmo 19:7. Psalm 119,7. A tua lei é perfeita Deine Gesetz, deine Wort ist vollkommen e restaura a minha alma. und wiederherstellt meine Seele. Então você pode ser um cristão que vai para o céu, Dann du darfst eine Christ sein, die zu Himmel geht, mas nunca ter uma alma transformada. aber nie eine veränderte Seele haben. Veja só, Schau mal. a gente diz, e conhecereis a verdade vos libertará. Wir sagen, wir sollen die Wahrheit kennen und wir werden damit befreit werden. Jesus é a verdade. Jesus ist die Wahrheit. Então, se eu conheço Jesus, Dann, wenn ich Jesus kenne, eu estou liberto.
Ich bin befreit. Mas eu sinto raiva, Aber ich bin wütend, eu brigo, ich schreie, streite mich, eu minto, ich lüge, eu tenho medo. ich habe Angst. Não era para eu ser liberto? Soll ich nicht davon befreit sein? Quem crê que isso daqui é a verdade? Wer glaubt, dass das Wort die Wahrheit ist? Quem crê que isso é a plena verdade? Wer glaubt, dass das die einzige, vollkommene Wahrheit ist? E quem obedece tudo isso daqui? Wer gehorcht das Ganze? Wir versuchen. Ne? Então preste atenção. Dann pass mal auf. O dia que essa verdade Eines Tages, wenn diese Wahrheit for verdade dentro de mim, wird Wahrheit in mir sein, eu sou liberto. dann bin ich befreit. E à medida que cada verdade dessa Und jedes Mal, wenn diese Wahrheit vai se tornando verdade na minha alma, wird in meine Seele auch Wahrheit, eu vou sendo liberto. ich werde dann auch befreit. Então, a salvação Dann die Rettung é imediata, ist sofort, mas a restauração da alma aber die Wiederherstellung der Seele é um processo contínuo ist als ein Prozess, die weitergeht. de deixar a verdade de Deus Wenn wir die Wahrheit Gottes, se tornar verdade na minha vida. die Wahrheit in meinem Leben sein sollte, oder wenn ich das erlaube, dass die Wahrheit Gottes in meinem Leben Wahrheit wird. Amém? Entenderam? Versteht ihr? O Espírito, Der Geist Deus providenciou salvação. hat Gott schon eine Errettung hergestellt. O corpo, Der Körper, der Leib, Deus providenciou salvação. Gott hat auch schon die Errettung, Porque teremos um novo corpo no céu. weil wir werden eine neue Leib im Himmel bekommen. Mas a minha alma, Aber meine Seele, eu preciso transformá-la pela palavra de Deus. die muss durch das Wort verändert werden. Entenderam? Versteht ihr? Qual é o problema? Dann, wo ist das Problem jetzt? É que queremos que Deus trate de imediato a minha alma. Wir wollen, dass Gott sofort meine Seele behandelt und heilt. Deus, tira esse sentimento de mim. Gott, nimm dieses Gefühl von mir. Não. Nein, Pegue a minha palavra, nimm meine Wort. coloque a tua alma na cruz, Tu deine Seele an das Kreuz renuncie essa vontade und sage Nein zu dieser Willen. e aí sim Und dann, você vai vencer isso. du willst das besiegen, du willst das siegen. Amém? Então diga, na minha alma Dann sag mal, in meine Seele é a palavra de Deus que me transforma. ist das Wort Gottes, die mich verändert. Amen. Por isso Davi diz, Darum sagt David, bem-aventurado glücklich sei, aquele que tem prazer na lei do Senhor der sich wohlbefühlt in das Gesetz Gottes. e dia e noite Und Tag und Nacht medita nela. daran denken. Agora você está entendendo o que o apóstolo Paulo estava dizendo? Versteht ihr, was der Apostel Paulus sagte? Eu posso ser um cristão, Ich kann eine Christin sein, mas que tem a palavra do mundo dentro da minha alma. aber vielleicht habe ich das Wort von der Welt in mir hinein. Mas eu posso ser um cristão Aber ich kann trotzdem eine Christin noch sein, que tem a palavra de Deus dentro de mim. die das Wort Gottes an mir trägt. Todos os meus problemas Alle meine Probleme é onde a palavra de Deus não transformou a minha alma.
ist da, wo das Wort des Gottes meine Seele nicht verändert hat. E nisso não é só oração. Und das kommt nicht nur wegen Gebeten, oder? Isso é transformação. Das ist eine Veränderung. Tudo que é no espírito Alles, was in der geistlichen Welt passiert, oração, ist Gebet, dom, Gabe, poder. Macht. Por quê? Warum? Porque é o espírito que age no meu espírito. Weil das ist der Geist, die in meinem Geist agiert. Mas tudo que é alma Aber alles, was mit der Seele zu tun hat, é cultura. ist Kultur, É a cultura do reino, ist die Kultur des Reiches, que vai transformar a cultura do mundo. die das Kultur der Welt verändert werden. Então, quanto mais mundo, mais cultura do mundo, Denn wenn du mehr Kultur von dieser Welt, dann deine Seele hat diese Kultur an sich. mais problema a tua alma vai ter. Mehr Probleme trägt deine Seele. Quanto mais verdade, Wenn mehr Wahrheit da ist, quanto mais cultura do reino, wenn mehr Kultur von des Reiches Gottes, mais a tua alma vai ser livre e vai funcionar bem. mehr wird deine Seele befreit sein und sie würde besser funktionieren. Então diga, todos os meus problemas Dann sage mal, alle meine Probleme é por causa de uma cultura errada na minha alma. ist, weil eine falsche Kultur in meine Seele fest ist. Estou muito triste. Ach, ich bin so traurig. Tem uma cultura errada aí. Die Kultur ist falsch da. A cultura do perdão, Die Kultur von Vergebung, a cultura do amor, von der Liebe, a cultura da graça, von der Gnade. não está funcionando nessa alma. Es funktioniert nicht richtig in dieser Seele. Por isso que ela está triste. Darum ist die Seele traurig. Entenderam? Habt ihr verstanden? Como que eu vou viver o novo? Wie kann ich das Neue erleben oder leben, Vai ser uma troca de cultura. wenn wir diese Kulturwechsel erleben haben? Porque senão vai ser só uma tarefa. Weil, wenn das nicht passiert, das würde nur eine Aufgabe sein. Vou dar um exemplo. Zum Beispiel, Alguém já começou a fazer ginástica? hat jemand schon angefangen zu trainieren? Exatamente. Por que a gente começa e não vai para frente? Warum fangen wir etwas an und gehen nicht weiter damit? Porque temos a cultura do sedentarismo. Weil wir haben diese Kultur von nachzulassen. O nosso descanso é no sofá. Wir erholen uns auf der Couch. Então eu vou o primeiro dia, Dann gehe ich den ersten Tag, primeira semana, erste Woche, a segunda semana eu vou 2 dias, der zweite Woche, dann gehe ich schon nur zweimal. a terceira semana eu olho para o sofá, olho para a academia, olho para o sofá. Dann in der dritten Woche, ich schaue zu meiner Couch, ich denke in meine Akademie, ich gucke zu meiner Couch. Já vou um dia, Dann gehe ich vielleicht einen Tag. na quarta semana já não vou mais. In der vierten Woche habe ich aufgegeben. Porque o que sobressaiu Weil was hervorgebracht worden ist oder hervorgebracht worden ist, foi o meu hábito interno. war diese Gewohnheit in mir. Mas uma vez eu estava em uma igreja Ich war einmal in einer Gemeinde e todos eram fisiculturistas. und alle waren Sim. gut trainiert. Eles eram fisiculturistas, eles faziam a profissão mesmo. Die haben dieser Beruf, ne, mit dem Muskel, ich weiß nicht, wie das auf Deutsch heißt, dieser
bald bilden, genau. O braço do diácono Der Diakono, seine Arme, era igual a minha perna. war so ungefähr wie mein Bein. Ele já fazia 2 dias que a gente estava na igreja, ministrando, pregando. Wir waren da in dieser Gemeinde schon seit 2 Tagen am Predigen. Aí ele chegou para mim e falou assim, estou cansado. Und dann sagte er zu mir, boah, ich bin so müde. Aí eu pensei, então a gente vai dormir. Ach, und da habe ich mir gedacht, oh Gott, wir gehen jetzt schlafen. Ele falou, não, eu tenho que ir para academia. Nein, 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 ich gehe zu Fitnesscenter. Falei, como assim? Wie bitte? Porque ele tem a cultura da força. Weil hatte diese Kultur an sich von den Kraft. Ne? Então, quando ele está cansado, Und wenn der müde wird, ele descansa malhando. erhöht sich in dem Moment, als der dieser Fitness macht. Então, ele já tem um hábito. Dann hat es schon diese Gewohnheit. Não tem como ele parar de malhar. Kann nicht damit aufhören. Porque é um hábito. Das ist eine Gewohnheit. Sabe por que muitas vezes a gente não consegue permanecer nos caminhos do Senhor? Manchmal schaffen wir nicht, auf dem Weg von dem Herrn zu bleiben. Wisst ihr wieso? Porque a minha alma não tem o hábito do reino. Weil meine Seele hat diese Gewohnheit nicht von des Reiches Gottes. A minha alma tem o hábito do mundo. Meine Seele hatte die Gewohnheit von der Welt. Ah, eu vou mudar a minha vida. Ach, ich werde mein Leben verändern. Agora a gente vai orar junto. Jetzt werden wir zusammen beten. Vou fazer jejuns. Ich werde fasten. Uma semana. Eine Woche. 2 semanas. 2 Wochen. Na terceira semana. Dann der 3. Woche. Na 4ª semana não veio para a igreja. 4. Woche kommt gar nicht mehr zu Gottesdienst. 3 meses depois. 3 Monate später. Pastor, não consegui de novo. Ach, Pastor, ich habe nicht geschafft, schon wieder nicht. Mas agora vai. Aber jetzt, ich fange wieder an. 1ª semana. 1. Woche. 2ª semana. 2. Woche. Por quê? Porque eu não fiz hábitos. Warum ist das passiert? Weil die Gewohnheit, es war nicht da. Se a minha alma não mudar os fundamentos, Wenn meine Seele diese Fundamente nicht ändert, eu não consigo ter o hábito do novo fundamento. ich kann nicht diese Gewohnheit von dem neuen Fundament bekommen. Por isso o evangelho Deswegen das Evangelium não é uma tarefa, ist keine Aufgabe, é uma essência. ist diese Essenz. Entendeu? Habt ihr verstanden? Eu quero amar vocês. Ich will euch lieben. Eu tento amar vocês. Ich versuche es, euch zu lieben. Mas depois de 3 dias juntos, Aber nach 3 Tagen zusammen, já quero matar todo mundo. ich will jede killen. Por quê? Warum denn? Porque eu não tenho a essência do amor. Weil ich diese Essenz von der Liebe in Eu- mir nicht habe. Eu quero fazer a tarefa do amor, Ich will diese Aufgabe von der Liebe praktizieren, mas a minha alma aber tem meine, o fundamento do ódio. aber meine Seele hat dieser Hass, dieser Fundamente Hass. Eu quero perdoar, Ich will vergeben, mas eu não consigo. aber ich schaffe es nicht. Eu quero amar, Ich will ihn lieben, mas eu não consigo. aber ich kriege das nicht hin. Eu quero ter fé, Ich will Glauben haben, mas eu não consigo. aber ich kann das nicht. Por quê? Warum? Por causa da essência da minha alma. Weil diese Essenz in meiner Seele ist. Você quer construir um novo templo? Wenn du einen neuen Tempel aufbauen möchtest, Não mude a tarefa, verändert die Aufgabe nicht. mude o fundamento. Verändert das Fundament. Amém? Amém? Amen. Então diga, eu não posso só mudar a tarefa. Dann sag, ich kann nicht nur die Aufgabe verändern, Eu tenho que mudar o fundamento. sondern ich muss das Fundament verändern. Amém? Que horas é o primeiro intervalo? Erste, Eu vou trazer o primeiro fundamento que destruiu o homem. ich werde zeigen, das erste Fundament, die die Menschen zerstört hat. Abre a tua Bíblia agora em Gênesis 3.
Ich schlage das Wort vor in 1. Mose. 1. Mose 3. Gênesis 3, verso 1. Mose 3, 8. Vers 8. Quando ouviram a voz do Senhor Deus, Und sie hörten die Stimme Jahwes Gottes, que andava no jardim pela viração do dia, der im Garten wandelt, bei der Kühle des Tages, esconderam-se da presença do Senhor Deus und der Menschen und seine Weiber versteckten sie sich vor dem Angesicht Jahwes, o homem e a sua mulher por detrás das árvores do jardim. Jahwes Gottes mitten unter die Bäume des Gartens. E chamou o Senhor Deus o homem e lhe perguntou: Und dann hat Jahwe Gott die Menschen gerufen und sprach zu dem: aonde está? Wo seid ihr? Deus sabia ou não sabia onde eles estavam? Wusste Gott oder wusste Gott nicht, wo die waren? E por que Deus perguntou? Und warum hat Gott dann nachgefragt? Por que Deus não disse, sai daí? Warum hat Gott nicht gesagt, hey, komm, versteck dich nicht? Porque esse é o primeiro passo Weil das ist der erste Schritt, para a cura de uma alma. diese Seele Heilung zu bekommen. Deus sempre vai perguntar o que o ser humano quer. Gott wird immer die Menschen fragen, was sie wollen. Por quê? Warum? Porque eu só vou conseguir sair do lugar aonde eu sei que estou. Weil ich werde nur schaffen, von dieser Platz wegzugehen, wenn ich weiß, wo ich gerade mich befinde. Veja só, a gente vê isso muito em família. Wir sehen das viel in die Familien. A esposa chega para o marido e diz: você é lindo, maravilhoso, né? Tá. Você é ruim. Die Frau sagt zu ihrem Mann, ach, du bist böse. Você é ruim, você é mau. Du bist nicht gut, du bist böse. Ele diz: não, mal é você. Nein, ich bin nicht böse, du bist böse, sagt er. Mas um dia, esse homem está orando Aber eines Tages betete dieser Mann e, de repente, o Espírito traz uma revelação. und dann der Geist offenbart ihm was. E ele entendeu que ele era mau. Und hat es verstanden, dass der wirklich nicht so gut war, dass er ein bisschen böse war. Aí ele consegue olhar para a esposa e dizer: me perdoe, eu sou mau. Und dann kann er zu seiner Frau schauen und sagen, wirklich, ich bin böse, vergib mir. Mas por que ele não conseguiu falar isso antes? Aber warum hatte der vorher das nicht geschafft, zu erkennen und zu sagen? Porque ele não sabia. Weil er wusste das nicht. Na mente de cada um de vocês, In jedem Sinn von uns, in unserem Kopf, nós pensamos que somos a melhor versão do ser humano. wir denken, dass wir die beste Version von den Menschen sind. A gente quer que todo mundo seja igual a gente. Wir möchten, dass jeder so wie ich sein sollte oder wie wir sein sollten. Porque a gente pensa que a gente é a melhor versão do ser humano. Weil wir denken, wir sind die beste Version von den Menschen. Quando a gente vai corrigir alguém, a gente não corrige na palavra. Wenn wir jemanden korrigieren möchten, wir verbessern diesen jemanden nicht in das Gotteswortes. A gente corrige falando para a pessoa fazer o que a gente faz. Wir versuchen, dieser jemanden zu verbessern und ihr zu sagen, so sollst du machen, wie ich gemacht habe. Porque a gente acha que a gente é a melhor versão do ser humano. Weil wir denken, dass wir die beste Version von der Menschheit sind. Mas de repente a palavra Aber plötzlich macht das Wort Pain. e a gente vê que a gente tem muito erro.
Und dann erkennen wir, dass wir ganz viele Fehler machen oder haben. Primeira pergunta de Deus: Das ist die erste Frage Gottes. onde você está? Wo bist du? De repente, eu estou perdido na cidade. Und plötzlich, ich verläufe mich in der Stadt. Ich verliere mich. Aí eu ligo para o pastor, Jacob. Rufe ich den Pastor Jakob an. Pastor, eu estou perdido. Oh, ich habe mich verlaufen. Ich weiß nicht, wo ich bin. Eu quero chegar na igreja. Ich möchte zur Gemeinde gehen, aber Qual é a primeira pergunta dele? welche wird seine erste Frage sein an mir? Wo bist du? Aonde você está? Aonde você está? Wo bist du? Genau. Porque se eu não sei onde você está, não tem como traçar uma rota para você chegar aqui. Weil wenn nicht weiß, wo ich mich befinde, der kann nicht mir erklären, wie ich zur Gemeinde kommen kann. Senhor, eu quero viver o novo. Herr, ich will das neue Leben. Aonde você está? Wo bist du? Porque se você não sabe aonde você está, como você vai chegar aonde você quer? Wenn du es nicht weißt, wo du dich gerade befindest, wie willst du es schaffen, dahin zu gehen, wo du es willst? Entendeu? Habt ihr verstanden? Mas continuamos. Wir gehen weiter. Ele respondeu: Antwortete, ouvi a tua voz no jardim, ich habe deine Stimme gehört im Garten. e porque eu estava nu, Und ich fürchtete mich, eu tive medo denn ich bin nackt. Ja, Und und ich versteckte mich. e eu me escondi. Und ich versteckte mich. A primeira coisa que deformou o homem Das erste Dinge, die den Menschen zerstört hat, foi o medo. war der Angst. E isso é o que mais nos deforma até hoje. Und das ist die Hauptsache, die uns bis heute noch schadet. Aonde existe medo é porque não tem fé. Wo der Angst beherrscht, ist keine Glauben da. E a falta de fé não é a falta de crença. Und wenn das Glauben nicht da ist, bedeutet nicht, dass du nicht an etwas glaubst. Mas é a dúvida acerca de Deus. Aber es ist die Zweifelung Gott, seine Existenz. Quem tem medo, Wer Angst hat, duvida do poder de Deus. bezweifelt in Gottes Macht. Entenda isso. Versuch das zu verstehen. Se tem medo, Wenn du Angst hast, é porque ainda não conhecemos Deus como deveríamos. ist, weil wir Gott nicht erkennen, wie das sein sollte. Tudo que deforma o ser humano Alles, was die Menschen zerstört, é o medo. ist der Angst. Deus disse: não coma, Gott hat gesagt, iss das nicht, porque se você comer, weil wenn du das isst, você vai morrer. du wirst sterben. A serpente disse: pode comer, Und die Schlange sagte, du darfst essen, você não vai morrer. du wirst nicht sterben. Deus disse: Gott sagte, se comer, morre. wenn du isst, du wirst sterben. A serpente disse: Und die Schlange sagte, se comer, não morre. wenn du isst, du willst nicht sterben. Morre, Sterben, não morre. nicht sterben. Sim, Ja não. oder nein? O que criou na cabeça da mulher? Was ist dann in den Sinne von der Frau vorgekommen? Dúvida. Verzweiflung. Jesus diz que seja sim Jesus sagt, es sollte ja sein ou não, oder nicht. porque o que vem depois disso Weil wenn das nach das kommt, é obra do maligno. ist das Werk von dem Feind. O que é a obra do maligno? Was ist das Werk von dem Feind? Fazer com que você tenha dúvida. Tut, dass du
Verzweiflung bekommst. A dúvida é uma sombra. Diese Verzweiflung ist so wie eine Schatten. Aonde tem dúvida, tem sombra. Wo Verzweiflung ist, ist Schatten da. E aonde tem sombra, tem demônio. Und wo Schatten da ist auch Dämonen da. Então, todos os demônios atuam nas dúvidas. Denn alle Dämonen, die agieren in der Verzweiflung. Os demônios precisam que tenhamos dúvidas. Und die Dämonen, die brauchen, dass wir bezweifeln. Veja, o diabo leva Jesus para ser tentado. Der Perdão. Teufel, O Espírito leva Jesus para ser tentado. der Geist bringt Jesus, versucht zu werden. E o diabo começa a falar com Jesus. Und der Teufel fängt dann mit Jesus zu reden. Quais foram as palavras que ele usa? Welche Worte hat gebraucht? Palavras de dúvida. Bezweifelt Worte. Se você for filho de Deus, Wenn du Gottes Sohn bist, você tem dúvida? bezweifelst du? Se você for, Wenn du es bist. ele não diz, você é filho de Deus. Hatte nicht gesagt, du bist es. Ele diz, se você for filho de Deus, Hatte gesagt, wenn du es bist, apareça pão. dann sollte es Se você for filho de Deus, wenn du es Gottes Sohn bist, dê ordem aos anjos. befehlt deine Engel. Aonde nós temos que entrar aqui? Wo sollen wir jetzt ganz hineinkommen? A primeira coisa que o inimigo fez Das erste Sache, was der Teufel gemacht hat, é fazer com que você duvide que Deus está com você. macht, dass du bezweifelst, dass Gott mit dir ist. Será que Deus vai responder a minha oração? Och, wird Gott meine Gebete erhört? Será que Deus vai cuidar da minha família? Wird Gott auf meine Familie achten? Será que eu vou morrer de fome? Werde ich verhungern? O que será da minha vida? Was würde von meinem Leben sein? Como será o meu futuro? Was würde meine Zukunft sein? Como será os meus filhos? Was würde von meinen Kindern sein? Todos os problemas do ser humano. Alle Probleme von den Menschen, Ansiedade, Angst, depressão, Depressionen, angústia, Schmerzen, tristezas. Traurigkeit. É tudo proveniente da dúvida. Es kommt alle wegen der Zweifel. A ansiedade Diese Ängste é porque eu não estou conseguindo ter certeza do meu amanhã. ist, weil ich nicht weiß, was meine morgen sein wird, wieder sein wird. O medo e a depressão Diese Ängste und die Depressionen é porque eu não consegui sair das dúvidas do passado. ist, weil ich nicht von der Vergangenheit, von dieser Bezweiflung nicht rausgekommen bin. Então, todas as dúvidas Und diese alle Zweifel, vai desestabilizar a minha alma. dann wird meine Seele zerstören. Pegue uma criança de 2 anos. Zum Beispiel eine zweijährige Kind. Você já viu uma criança de 2 anos levantar, Hast du schon beobachtet, wie sie aufsteht, dieses Kind? sentar no sofá, Wenn sie sich auf der Couch sitzt, olhar para os pais preocupado schaut zu den Eltern besorgt e dizer: pai, estou preocupado. und sagt zu dem Vater, oder ich mache mir Sorgen. O leite está ficando caro. Die Milch wird teuer. Já viram? Habt ihr das schon gesehen, dass ein Zweijähriger sowas tut? O pão subiu, Das Brot ist auch teuer geworden. estou ficando preocupado. Ich mache mir Sorgen. Alguém já viu? Habt ihr mal das schon sowas erlebt? Por que não? Warum nicht? Porque uma criança Weil ein Kind, que vive na casa de pais, die zusammen mit ihren Eltern lebt, eles sabem que os pais proverão comida. weiß ganz genau, dass diese Eltern sich um ihn sorgen werden. E isso não preocupa-os. Und das macht ihm keine Sorge. Eles vão chegar e acordar, Wird da sein und aufstehen
e vão dizer, estou com fome. Oh, ich habe Hunger, werden die sagen. E milagrosamente vai aparecer comida. Pss, Und so wie eine Wunder kommt das Essen dafür das Kind schon vorbereitet. concordam comigo? Versteht ihr das? O short de 15 também. Então, por que eles não têm ansiedade pelo que comer? Und warum haben die Kinder dann diese Ängste nicht, was sie essen werden? Porque eles têm pai, Weil sie eine porque eles têm mãe. weil der eine Mutter hat. Jesus um dia chega e fala assim, por que vocês estão ansiosos? Jesus sagt auch, hatte einmal gesagt, warum habt ihr Ängste oder Sorgen? Por que estão ansiosos pela comida, bebida, pelas vestimentas, pelas coisas da vida? Warum habt ihr Sorgen Essen, Trinken und was ihr anzieht für die Sache von dieser Welt? Vocês não têm pai? Habt ihr nicht einen Vater? Ele não diz, vocês não têm Deus. Hatte nicht gesagt, ihr habt nicht Gott. Ele diz, vocês não têm pai? Hatte gesagt, ihr habt keinen Vater. Por quê? Porque é o pai que supre todas as coisas. Das ist, weil der Vater, versorgt alle Sachen. O que é isso? Was ist das? É a essência paternal Das ist diese Essenz von der Vaterschaft. que tira essas preocupações da vida. Diese Sorgen von deinem Leben wegnimmt. Então, quando eu duvido do pai que eu tenho, Dann, wenn ich an meinen Vater bezweifle, se ele vai conseguir cuidar da minha vida, ob schafft, meine Leben zu versorgen, a minha alma começa a ficar preocupada. meine Seele fängt sich Sorgen zu machen. Toda desordem da alma humana Alle diese unordentliche Sache von der Seele, von dem Menschen, começa na visão paternal de Deus. fängt in dieser Vaterschaft von Gott an. A única coisa que o diabo quer fazer com você Das einzige Sache, was der Feind mit dir machen will, é que você fica ferido com Deus. ist, dass du mit Gott verletzt bleibst. O diabo não quer só te derrubar, Der Teufel, der will dich nicht nur runterschubsen porque a palavra diz que se eu cair 7 vezes, Deus me derruba, Deus me levanta. oder dich besiegen. Das ist nicht sein Ziel. Ja, weil das Wort ist, Gott sagte, 7-mal kann ich fallen, aber ich werde aufstehen. O diabo quer que você fique com raiva de Deus. Der Teufel, der will, dass du wütend auf Gott bist. Veja só, Schau mal, nós não falamos isso, wir sprechen das nicht aus, mas muitos de nós carregamos raiva de Deus. aber viele von uns tragen diese Wut vor Gott an sich. E Deus deixou isso acontecer comigo. Warum hatte Gott das erlaubt, dass mit mir passiert? Por que Deus não me livrou disso? Warum hatte Gott mich nicht bewahrt davon? Por que Deus não me guardou disso? Warum hatte Gott nicht beschützt? Por que Deus não deixou eu viver isso? Oder warum hatte Gott nicht erlaubt, dass ich dann das erleben kann? Já atendemos diversas pessoas, principalmente pessoas que foram violadas na infância. Wir haben schon viele Leute geholfen und viele Leute, die in der Kindheit diese Missgebrauch erlebt haben. Por que Deus não me guardou naquele momento? Warum hatte Gott in diesem Moment nicht mich bewahrt? O que o diabo quer Alles, was der Teufel will, é que você comece a olhar para Deus ist, dass du anfängst, zu Gott zu schauen e você diga: o Senhor não estava quando eu precisei. Du sagst zu Gott, du warst nicht da, als ich dich gebraucht habe. Fundamento do abandono. Das ist dieser verlassene Fundament. Como que eu vou viver o novo se o fundamento que eu carrego é o fundamento do abandono? Wie kann ich das Neue erleben, wenn ich diese Fundamente, die verlassen zu sein, noch an mir habe? E aí eu vou olhar para Deus, Und dann schaue ich zu Gott, por mais que eu diga que o amo, egal wie oft ich erwähle, dass ich ihn liebe, por mais que eu diga que eu confio, egal wie oft ich sage, dass ich ihm vertraue, mas quando começa um tempo de aflição, aber wenn das trübe Zeit anfängt,
eu começo a ficar desesperado. Ich fange mich total durchzudrehen. Cadê o Senhor? Wo bist du, Herr? Vai me abandonar de novo? Verlässt du mich wieder? A gente não fala isso, Wir sprechen nicht aus, mas a nossa alma grita dentro de nós. aber unsere Seele schreit nach das. Pastor, ore aí, Schau mal, Pastor, porque Deus escuta mais você do que eu. warum hört Gott mehr auf dich als auf mich? Isso não é abandono? Das ist nicht verlassen. Gott hat dich nicht verlassen. Deus te escuta, mas a mim não. Gott hört dich, aber mich nicht. Entendeu? Versteht ihr? Isso é o primeiro fundamento que vai ter que ser arrancado de nós. Das ist das erste Fundament, die wir von uns rausnehmen sollen. O fundamento do abandono. Dieses verlassenen Fundament. Deus está presente em todos os momentos. Gottes Gegenwart ist jeden Moment da. E nem tudo de ruim que aconteceu na tua vida foi Deus que quis. Und jede schlimme Sache oder schlechte Sache, die in deinem Leben passiert ist, ist nicht Willes Gottes gewesen. Mas se ele não queria, por que aconteceu, apóstolo? Aber wenn Gott dich das nicht wollte, warum ist dann das passiert, Apostel? Porque existe um princípio fundamental. Weil es gibt ein prinzipielles Fundament. Todo ser humano Jeder Mensch é responsável de cuidar do ser humano. ist verantwortlich, auf einen anderen Mensch zu achten. Lembra de Gênesis 1? 1. Mose 1, erinnert euch noch? Deus criou homem e mulher à sua imagem. Gott erschuf Menschen wie sein Vorbild. E Deus criou todos os seres humanos. A palavra é Deus criou a humanidade. Da steht geschrieben, dass Gott die Menschheit erschuf. E essa humanidade Und diese Menschheit foi para o corpo de Adão. ist in dem Leib von Adam gegangen. E agora Deus Und jetzt Gott dá autoridade gibt diese Autorität, que o homem e a mulher reproduza. dass die Menschen sich vermehren, Mann und Frau sich vermehren. Qual que era a ordem de Deus? Welcher ist dieses Orden? Befehl von Gott. Multiplique, enche a terra. Vermehrt euch. Então era o homem e a mulher que deveria cumprir essa ordem. Dann der Mann und die Frau sollen diese Befehl ausfüllen. Então veja, Dann schau mal, eu conheço a minha esposa ich kenne meine Frau e vou gerar filhos com ela. und ich werde mit ihr Kinder kriegen, mich vermehren. E quem é responsável de guardar e proteger esses filhos? Und wer ist verantwortlich, auf diese Kinder, sie zu bewahren? Deus. Gott? Os pais, eles estão falando. Mas aí Aber o diabo coloca um monte de coisas no meu coração, kommt der Teufel und bringt viele Sachen in mein Herz. monte de feridas no meu coração Viele Wunder in mein Herz. e um monte de feridas no coração da minha esposa. Viele Wunder in das Herz meiner Frau. E a gente fica discutindo o dia inteiro. Und wir diskutieren drüber den ganzen E a Tag. gente briga dali, briga de cá. Und wir streiten uns hier und her. E porque você não me ama e você não me faz feliz. Du liebst mich nicht, du machst mich nicht glücklich. Eu sei que isso que eu estou falando só acontece no Brasil. Ich weiß, dass ich erzähle, hier passiert nur in Brasilien, hier nicht. Mas eu só estou falando porque o dia que vocês forem lá, vocês verão isso. Ich erzähle euch das, weil wenn ihr nach Brasilien irgendwann geht, dann wird ihr das sehen. Aqui não acontece isso. Hier in Deutschland passiert das nicht. E aí passa o homem e mulher brigando. Diese Frau und dieser Mann streiten sich weiter und weiter Ou eles ficam um chateado com o outro. und sind so zueinander sauer aufeinander. E quem fica sozinho? Und wer bleibt denn da alleine stehen? Quem fica sozinho? Wer? Die Kinder. Os filhos. Os filhos, die Kinder.
E aí, então, aonde o diabo aproveita de situações, Und dann der Feind, der ist clever und benutzt diese Gelegenheit ou outros humanos, oder andere Menschen, distorcidos e quebrados, die auch verletzt sind und kaputte Seele haben, aproveita essa fragilidade da família nutzt das aus, dieser Moment, wo die Familie so sehr empfindlich ist e destrói os filhos. und machen die Kinder damit kaputt. E depois, Und dann nós vamos ter que pedir ajuda no Senhor, müssen wir zu Gott gehen und sagen, hilf uns, porque não fizemos o nosso papel. weil wir haben unsere Rolle nicht richtig gemacht. Tenha misericórdia de nós. Hat Erbarmung mit uns. Mas se tivéssemos feito o nosso papel, Aber wenn wir unsere Rolle richtig gemacht hätten, não precisaríamos clamar a misericórdia, bräuchten wir nicht Gott zu flehen seine Barmherzigkeit. mas só clamaríamos as bênçãos e as virtudes. Aber werden wir nur die ganze Segen und alles, was Gott zu uns hat, flehen. Agora, olhando para vocês, Wenn ich euch anschaue, quantos de vocês foram desses filhos viele von euch vielleicht waren einer von diesen Kindern, que foram quebrados na infância, die zerstört waren in seiner Kindheit, porque os pais não estavam presentes. weil die Eltern in dem Moment nicht da präsent waren. E assim olharemos para Deus Und so werden wir auch zu Gott schauen e vamos dizer: und wir werden sagen, quando eu mais preciso, wenn ich mehr, in dem Moment, wo ich dich mehr brauche, o Senhor faz igual ao meu pai, du machst genau wie mein Vater. me deixa sozinho. Du lässt mich allein. Nós vamos ter que mudar esse fundamento. Wir müssen dieses Fundament verändern. Deus está com a gente. Gott ist mit uns. Ele nos ama Er liebt uns e Ele nunca nos abandona. und er verlässt uns nicht, niemals. Segundo sequer, Noch nicht mal eine Sekunde. mas nunca fomos abandonados. Der hat uns nie verlassen. Mas tem escolhas que fazemos. Aber wir manchmal haben wir uns Auswahl gemacht. Entendeu? Versteht ihr? Quer viver o novo? Möchtest du dieses neue Leben? Amen. Precisamos mudar o primeiro fundamento. Wir müssen dieses neue Fundament verändern. É o fundamento de como eu vejo Deus. Das ist das Fundament, wie ich Gott sehe. Ele não é o culpado das coisas ruins que aconteceram na minha vida. Er ist nicht schuld für die Sachen, die schlecht in meinem Leben passiert sind. Ele sempre quer o melhor para mim. Er will immer das Beste für mich. Mas o homem trilha os seus caminhos. Aber die Menschen, die suchen selber ihren eigenen Weg. E mesmo assim, Und trotzdem, Deus pode pegar tudo isso Gott kann das alle Dinge mitnehmen e reverter como coisas boas na minha vida. und change in gute Sachen in meinem Leben. Amém? Se hoje Wenn heute você tem algum tipo de olhar para Deus, wenn du heute so ein anderes Schauen zu Gott, wie du zu Gott schaust, hast, com dúvidas, mit Zweifel, será que ainda Deus está comigo? oh, ist Gott noch mit mir, fragst du dich? Será que vai dar certo? Oh, wird das klappen jetzt oder nicht? Se ainda existe medo dentro de você, Wenn noch Ängste an dir sind, você vai deixar esse medo aqui hoje. du willst diese Ängste heute hier lassen. Você pode ficar em pé? Kannst du aufstehen, bitte? Se o pessoal puder subir. Pessoal, Eu quero que, enquanto eles estiverem adorando, ich möchte, wenn das Lobpreisteam gerade singt,
você vai começar a entregar os seus medos. Du fängst jetzt deine Ängste abzugeben. Qual é o teu medo? Welche Ängste hast du? Com medo, Mit Angst? você não avança. Du kannst nicht vorangehen. Com medo, Mit Angst? você para. Du wirst gehalten. E tudo que Deus tinha para você é quebrado. Und alles, was Gott schon für dich vorbereitet hast, wird annulliert. Qual foi a palavra que Deus deu a Josué? Was hat Gott zu Joshua gesagt? Yes. Halleluja. Não tenhas, Hab keine Angst, sei stark. sejam fortes, seja corajoso. Nicht. Não tenha medo, não temas. Dich nicht. Hab keine Angst. A palavra mais crucial que o Senhor deixa para nós Das wichtiges Wort, das Gott zu uns heute lässt, é não tenha medo. habt keine Angst. Não temas. Fürchte Não dich temas. nicht. Fürchte Não dich temas. Fürchte dich Não nicht. temas. Fürchte dich nicht. Por que ele diz não temas? Warum sagte Gott, fürchte dich nicht? Não desconfie de Deus. Sei nicht so bezweifelt zu Gott. Não desconfie de Deus. Zweifel dich nicht. Ele tem poder Hat die Macht, de abrir portas aonde não tem, Türen zu öffnen, wo kein, de curar enfermidades, zu heilen, die ganze de Krankheit, transformar situações. mit Situationen zu verändern. Não tenha medo. Fürchte dich nicht, hab keine Angst. Amém? Enquanto eles estiverem cantando, Wenn die jetzt singen, você vai começar a orar entregando os teus medos. du wirst jetzt anfangen zu beten, deine Ängste zu bringen, abzugeben. Coloque a mão no teu coração. Nimm deine Hand auf dein Herz Diga comigo, meu Pai, und wiederholt, mein Vater, eu entrego hoje ich gebe dir heute todo o medo, alle meine Ängste, toda dúvida alle Zweifel, que a serpente colocou no ser humano. dass diese Schlange in die Menschheit hineingetan hat. Eu renuncio e rejeito. Ich lehne ab E declaro und ich proklamiere, que a tua verdade dass deine Wahrheit me aperfeiçoa macht mich vollkommen e eu lanço fora o medo. E eu lanço fora tormento. Ich weiche ab jede Bezweifel in mir. Nessa semana, In dieser Woche, todo medo, alle Ängste, toda dúvida alle Zweifel virá à luz e sairá em nome de Jesus. würde in Jesu Name weggehen. Amém. Amém. Não entendi o que ele